Job bung 35. Elihu in a dawng a, hichiin a chi: Hiai na dikna hi a in na ngaihtuah hia? Ahihkeileh kei a mawng ahi Pathian mai ah na chi hia? Kei adingin bang phattuamna a om dia? Khial lou a ka om in bang phattuamna ka nei a, na chih? Nang leh na kiang a na lawmte ka hon dawng ding. Vante lam en inla, mu in; vante nang sanga sang zaw en in. Na hihkhelh leh amah dem a bang hih na hia? Na tatleknate punsak hileh amah tunga bang hih na hia? Diktat na hih leh amah bang na pia a, ahihkeileh na khut akipan bang a mu a? Na gitlouhna in nang bangin mi a hihna thei a, na diktatna in mihing tapa a hih hampha thei hi. Nuaisiahna a tam mahmah ziakin na kikou khia ua, mi hat ban ziakin panpih deihin a kikou uh. Kuamah in zan chia late hon pia Pathian, kei hon bawlpa koi a om ahia? Lei a gamsate sanga hon sinsak tam zaw leh van a aksite sanga hon pilsak zaw, a chi kei uh. Huchiin a kikou ua, himahleh migilou kisatheihna ziakin kuamah in a dawnna a pe kei. Chihtaktakin Pathian in bangmah lou a za kei dia, bangkim hihthei in leng a limsaksak kei ding hi. Nang ngial in houh, amah ka mu kei, a thu ma ah a om. Himahleh a om, amah ka ngak hi, na chih vial. Himahleh tuin heh a, a veh louh a, kiotsakna leng a limsak louh ziakin, huaiziakin Job in bangmah louin a kam a ka hi, theihna bei in thu a tamsak ahi.